Ouais, mais les pinces, je n'en reviens pas. Comment attraper une écrevisse partie 2? Aujourd'hui, je suis équipé. Ouh là là, elle m'a l'air hyper active celle-là. Regardez, elle est juste là. Coucou ma petite. Pour l'attraper, c'est assez simple. Il faut mettre ses mains ici là. Je sais pas pourquoi j'angoisse. Là, je crois que je l'ai eu. Wow, regardez, elle essaie de me pincer. J'espère que c'est pas une contorsionniste. Oh, mais non, elle a fait un dab. Là, c'est son plus beau dab là. Mais c'est incroyable, j'ai jamais vu une écrevisse dabber aussi bien. On va la regarder un peu de plus près. Elle a deux grosses pinces énormes. En dessous, elle a beaucoup de pattes, ce qui lui permet de s'échapper très vite. Ça, j'en suis témoin. Ensuite, elle a deux antennes devant là. Elles sont énormes. Elle capte directement le satellite. Les yeux, ils sortent, c'est trop bizarre. À mon avis, elle a une vue panoramique. Enfin là, elle est au grand angle quoi. Ensuite, en dessous, on peut constater. Wow. Là, ça se voit, elle a qu'une envie, c'est de me pincer, de me prendre un doigt et de me l'arracher. Ça ressemble beaucoup à une grosse crevette finalement. Ouais, mais les pinces, je n'en reviens pas. J'ai envie de me faire pincer juste pour voir ce que ça fait. On va essayer avec autre chose, avec ce petit bout de bois là. Regardez. Mais non! Regardez, on dirait un chef d'orchestre. Elle a plein de points rouges sur les pinces. Alors je sais pas si c'est normal ou si c'est la varicelle. À mon avis, elle a une forte envie de retourner à l'eau. C'est ce qu'on va faire tout de suite. On va la reposer. Allez ma petite, je te souhaite une bonne